Ya bongni mangthong rijak, tai rijak kha chini Astobolo bo, tai khoroksani je kubuni hani borokno oro tubui je mangthong chongmani, amorokno khub chwng uanamai sengjago. Omo hai khe de chwngno o Tripura ni chwngno mitirna naitong, chini laibuma huna naitong, chwngno swkamana naitong, amno kiruino tini chwng Mandai Tipra Mothani wngwi tai Central ni joto adong song phaijak oro bongno bo chwng bo thumui chwng oro kaisa bo himboto khimlaikha. Aswk bai thaglak chwng khwna teisa Khumulwngo haino hai chwng bo teisa protest rally khlai phinai. Amo mangthong jeska bono chwng aroni nornani bagwi chwng jeska bono chwng nagai je mansak chwng choba khlainai, amoni bisingtwi chwng o mangthongno jeska bono chwng aro kainani bagwi ba songnani bagwi chwng jora riya. Aswk bai thakya khai chwng omo sudu oro simi ya, Khumulwng simi ya, sara Tripura o chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng amono birodita khlainai, chini laibumano huinai ba swkamanani, sokomornani je borok chaitok tongmani, chwng amono belai belai kheno bwkha bai condemn khlaio, amoni bagwi chwng chini adong songno bo.